Maitei rory mba'éichapa pende saludami Nelson Quintana, el poeta campesino. Ha che kogaty guive amoñe'ẽmíta peẽme ko che inspiración ipyahuete, ápe jarekóma la zapallo, ja'útama la kumanda, ja'úma havilla, ápe ja'u potaite avatiky hína, ko'ág̃a iko'ẽ ko inspiración ipyahúva kuri che akãme ipyharevete ha ko'ág̃a aju alehi ko che lugar de inspiración che kogaty mbytetégui amoñe'ẽta peẽme. Aityryvo javorái che machete yvukúpe. Sapukái vy'a yvúpe yvymi aprepara, pyharévo ahecha osaguy ararapópe, oguerúva pe bonanza, agua mansa ja'eha. Guyrakuéra purahéipe ko'ẽtĩvo che mombáyma, apu'ãvo che pojáima che semilla aprepara, mombyryete amaña aguata sambo sambópe, yvy porã avevópe che esperanza aheja. Tupã che py'akuaa ha ombou kuarahýpe, yvytu kangy asýre che kóga ojerokypa. Pyharévo asuspira ha amoñe'õpa che kéra ko tekove ome'ẽva che kóga potĩ ryakuã. Aguyjémante.